Tu zong Bawipa zaangfahnak thawngin ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak Bawipa ṭhawnnak nan cung cio ah phan ko seh. A rak ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa zaangfahnak le Bawipa ṭhawnnak an cung cio ah phan ve ko seh timi te kha van chim ta ka van duh i cun hi online in Bawipa bia ngai tawntu te hna hi mithluachuak taktak kan si ko tiah hin van chim ṭhan ka van duh. A ruang cu biatak hi a tlawm tuk caah hin biatak Bawipa biatak hi Bawipa nih a kan chimter cuahmah tikah hi bantuk i a rak ngaimi, a theithiammi hna caah hin cun mithluachuak taktak hi kan si ko. A pemh thiammi, a hngalthiammi hna caah cun mithluachuak taktak kan si. Cun hi online te Bawipa nih a kan chimtermi, a rak ngai tawnmi hna chung zongah hin Bawipa duhnak Biatak hi kan hngalh rih lo hmanh si ahcun cucu Bawipa zaangfahnak khuaruahhar in nan hmu ve hrimhrim ko lai timi te hi van chim ta zong ka van duh. Bawipa bia te hi biatak hi kan ngaih duh si ahcun cu biatak cu Bawipa biatak cu a ṭhawng tuk i Bawipa nih cu biatak a kan chimtermi a theimi hna cu mithluachuak Bawipa zaangfahnak hi a ra cuahmah ding si ko. Cucaah cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna cung zong hin khuaruahharnak Bawipa ṭhawnnak hi khuaruahhar in Bawipa nih a kan umpinak le a kan ṭhawnternak hi Bawipa thawng bak in a si ko timi te hi thei chin lengmang ko hna sih, hngal chin lengmang ko hna sih. Khuaruahhar in Bawipa lung a lawmhtermi, Bawipa duhnak a hngal i a zulmi te, Bawipa nawl a ngaimi, Bawipa nawl ngaih ai thimmi te kan si khawh cio nakhnga Jesuh min ṭhawnnak in thluachuahnak kan pek hna. Atu zong Bawipa nih a kan zaangfah, Bawipa nih a kan chimter ṭhan, Bawipa zaangfahnak si, Bawipa umpinak thawng si, Bawipa nih fialnak thawng si timi te kha van chim ta ka van duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna zong nih biahalnak tete zong kha nan tuah, nan tuahmi te zong cu ka rak chim hmasa lai i cu rak chim ding te cu zeidah si ti si ahcun nihin ah kan khua le kan ram ramchung ramleng vialte hna nih harnak kan ton cuahmahmi Bawipa nawl ngeih lonak ruangah kan tonmi harnak a si e tiah Bawipa nih a kan chimter cuahmah. Cucu Lai miphun, Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna nih kan evangelist in kan pastor in kan hngalthiam lo. Cucaah cun Bawipa nih biatak tein a kan auter cuahmah lio si i ramchung ramleng Bawipa nawl kan ngeih lo ruangah khua le ram Bawipa nawl kan ngeih lo ruangah Khrihfabu Bawipa nawl kan ngeih lo ruangah siasal kan bia Bawipa duhning kan nung lo kanmah duhning paoh khua kan sa Bawipa rian kan ṭuan ca hin hi harnak hna kan tonmi si e tiah khan cucu Bawipa nih biatak a kan chimter cuahmah mi kan si tikah cucu chungah cun hi bantukin biahalnak nan tuahmi te hi kei zong kaa lawm taktak ve timi te kha van chim tak van duh i cucu Bawipa bia hrimhrim khan i Bawipa bia lehnak te kha ka rak chim lai i cucu zeidah an si ti si ahcun nan halmi te kha ka van rel ta ko lai i sandah zong a piah lo umkheng zong a tum lomi tangka zong a pe lomi le lungthin zong in a pe lomi hna hi Bawipa thinhunnak ah an i tel ve lai maw timi te hi hong si i nihin ah Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna nih hin hitihin kum thong hnih le kum 20 le kum khat ah khan Bawipa cung i kan lawmhter lonak, Bawipa nawl kan ngaih lonak theitlai, Khrihfabu, Evangelist Pastor, kan khua le kan ram, ram uktu hna, hruaitu hna nih, mipi hna nih Bawipa lung kan lawmhter lonak, lenglang bak in kan theitlai, a langh kum, kum thong hnih le kum 20 le kum khat kha rak si i, cucun zei kan ti lai sandah piah te hna kha a rak um i umkheng tum te hna kha rak um i cu vialte hna cu zei kan ti lai Bawipa thinhunnak kha hi mi hna sin hin a phan ve hnga maw zeitindah Bawipa nih a ruah hnga timi biahalnak te kha si caah khan cute cu kan theih khawhnak ding te khan Bawipa nih Israel mi hna zong a leh hna nak te kha kan rak chim lai i cucu. Hezekiel a ngan pakua a hme pakhat in 11 chung kha a si i cucu kan fian khawhnak ning te khan tlawmpal tein kei nih cun ka van chim lai i nannih nih cun a zapi te zong rel khawh kha rak i zuam te u law cucu fiang tein Bawipa nih a kan cawnpiakmi si i cucu Israel mi hna zeitluk in dah an sual i Bawipa nih thil a tuah dingmi a chimh hna i a tuah taktakmi kha a hung si caah cucu Lai miphun zong cucu kan sining kha a hung si ve tikah cucu cu bantuk i biahalnak a van um tikah khan Bawipa bia te kha ka rak in chimh hna lai i Hezekiah a ngan pakua a hme pakhat in 11 chung kha a si i cucun zeidah ti hna ti si ahcun khua chungah khan vaa chok tuah, Jerusalem khua chungah khan vaa chok tuah. Khika i thil fihnung an tuahmi ruang i a ṭapmi hna le a ngaih a chiami hna kha an cal ah hmelchunhnak va khenh hna, tiah Bawipa nih a ti, tiah a ti. Cun a dang hna cu khua chungah khan zul u law zaangfahnak um loin that hna u, ngan hna hlah u, tiah Bawipa nih a ti hna. Cucu Bawipa nih Israel mi hna a leh hna nak kha si i kannih Chin miphun ramchung ramleng vialte hna zong cu bantuk i biahalnak a hung um tikah hin Bawipa nih cucu a kan lehnak kha a hung si ve ko timi te kha kan theih khawh dingmi te kha van i chimh hna kha van i leh hna kha van duhmi si. Bawipa nih hihi Israel mi ca lawng si loin kannih Lai miphun Chin miphun hna ca zongah Bawipa nih a kan lehnak si timi te kha kan zumh ding le kan hngalh ding kha hung si timi te kha van i leh hna kha ka duhmi si. Hihi Jerusalem khua chung vai chok tuah u tiah ti. Khi khua chung vai chok tuah u. Thil fihnung a tuahmi vialte hna ruang i a ngaihchiami a ṭapmi hna khi Bawipa nih vai chingchiah hna u law tiah ti cu. Cu bantuk minung hna cu tawng hna hlah u, a dang paoh cu that dih hna u, zaangfahnak um loin tiah ti. Tar ngakchia ti loin a tang nan van rel thluahmah si ahcun that dih hna u ti bak ah ti hna. Cucu an ton taktakmi kha Bawipa nih khan chimmi si. Cucu a kan cawnpiak vemi kan si caah hin nihin ah mah bantuk tein ramchung ramleng Khrihfabu pastor evangelist ramchung ramleng vialte hna nih khua le ram nih Bawipa duh lo ning kan nunnak kan sining vialte Khrihfabu siasal kan biak ning pastor Bawipa nawl ngai loin khuansak an dir ning duh paoh khuansaknak evangelist zong nih mah duh ning lawng tein kalnak mipi zong nih mah duhnak in kan nun ning Bawipa kan ṭih lo ning khua le ram zong nih Bawipa duh lo ning an nunnak vialte an nun ning vialte ziknawh einak sifak ngakṭah hremnak phaisa a miak a karh ti te hna i i cawi sifak ngakṭah i hremnak a khet cang. Cucaah cun Bawipa duh lo ning kan nunnak ruangah Bawipa nih hi bantuk in kan cungah kum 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 thong hnih le kum 21 ah hin Bawipa nih a lu le taw a lehmi si ko ee. Kan rianṭuan ning hmaan lo Bawipa i lawm lo. Kan rianṭuan ning Bawipa nih hmuh dih, hngalh dih, a theitlai. Kan ṭhatlonak theitlai kan ei cuahmah lio si. Kan tuhmi ṭhatlonak kan zun cuahmah lio si tiah a hngalmi Bawipa duhnak a hngal i a ngaihthiami Bawipa duh lo ning pei kan nun hi tiah a theimi a ṭapmi cu bantuk i sandah zong a piah lomi kan si si ahcun phaisa lungthin zong i a pe lomi kan si ahcun kanmah sual ruang te si ko kan sual hrimhrim ko ti ai hngalmi hna cu Bawipa nih hin kan kilven bak hna lai ee tiah kan ti ve. Bawipa nih kan zohkhenh hna lai ee tiah kan ti bak cu Bawipa nih a kan kamh bak mi cu. Cucu nihin ah Lai miphun Chin miphun hna kan chim lengmang cu cucu pei Bawipa duh ning kan nun lo tikah hin Bawipa duh lo ning a nungmi hna zeitluk in dah khua le ram an hrawh cuahmah cu bantuk ah i Bawipa duhnak a hngalmi hna kan si si kan ṭah. Sandah zong piah lomi lungthin zong in kan sual ko a timi hna cu Bawipa nih kan ven hna la ti bakmi si ko cu. Cucaah cun nihin lebang ahcun hriamnam cawk he chet hriam le nam in phaisa thawh i mithahnak ah kal thluahmah si ko. Cucaah cun Bawipa bia a ngaimi hna, Bawipa na kan duhpiakmi si lo, Bawipa na kan duhpiakmi cu sual ngaihchih si, kan sualnak ngaihchih a hau, kan sualnak ruang hi thil hna chuakmi si ca hin kan sual kan ngaihchih hau e ti i Bawipa sinah thla cammi kan si si ahcun cu bantuk i Bawipa te a zohmi a ṭap hrammi kan si ahcun Bawipa nih kan ven bak hna lai e tiah kan ti ve mi kha Bawipa nih a kan kamh ve mi te kha hong si timi te kha van i cah hna ka van duh i cun tuan deuh ah an rak ka halmi te kha makhat te zong kha ka van peh chih law lai i kan i fian khawh chinchin nak ding te ah khan mu pahnihnak ah van chim ka duhmi cu zeidah si biahalnak a dang a rak mi cu zeidah si ti si ahcun thlarau mi le a rianṭuantu a rianṭuan tu tampi nih sual thla an cammi hi a ngaihpiak hna lo maw a si hnga timi te hi thlarau mi hna le a rianṭuantu hna timi te hi a rak si. Cute cu van nolh ṭhan kha ka van duh. Cucu thlarau mi hna kan timi hna le a rianṭuantu hna kan timi hi mi zeidah an si timi te hi kan theih awk kha a hung si i cucu thlarau mi cu mi zeidah an si, a rianṭuantu hna nih sual thla an cammi cu zeitindah an cam timi te kha kei cu nihin ni caan ka thei kho rih lo, ka thei kho rih hna lo. Thlarau mi hna timi le a rianṭuantu hna timi awka hi ka theihmi um lo. Thla cu kan cam tuk, asinatein i Bawipa nih ngaihpiak ding thla cammi ka hmu rih hna lo timi te kha bia van chim tak van duh hmasa i thlarau mi le a rianṭuantu tampi hna nih sual ngaihchih thla an cammi khi ti si lai i sual ngaihchih in thla an cammi khi Bawipa nih a ngai hnga lo maw tiah timi hi ṭha tein kan i ruah hna lai. A biapi tuk. Cucu a dang kha kan kal manh lo si le cucu kan van chim ko rih hna lai i Thlarau mi hna a rianṭuantu hna nih sual ngaihchih i thla an cammi hi Bawipa nih a ngaihpiak hna hnga lo maw timi biafang te hi thlacam timi cu sual ngaihchih in thla kan cammi cu Bawipa nih a ngai hnga lo maw timi te hi pakhat kan ruah dingmi pakhat te cu van chim ka van duhmi cu thlacam sual ngaihchih timi cu kan zulhmi lam ṭhalo, Bawipa nih a duh lomi lam ṭhalo kan zulhmi kha mertak kal ti lo kha a si. Cucu sual ngaihchih in thlacam timi cu si i kan sual i remh thlacam timi cu kan sual i remh tinak khong si. Cucaah cu kan sual kan palhnak kha kirtak mertak i cu bantuk i sual thla kan cam si ahcun cucu Bawipa nih a kan ngaihthiam bak ning kha hong si. Cun a bik in cucu kan van theihthiamnak ding ahcun cu bantuk minung hna nih Bawipa rianṭuantu hna, hruaitu hna, a rianṭuantu hna nih kan sual kan ngaihchih si ahcun Bawipa nih ngaihpiak lo ah kan um la lo timi te kha van chim ta duh. Asinain biahalnak ah pakhat van tuah ve ning law cucu zeidah si ti si ahcun a si ahcun hi thlarau mi hna le a rianṭuantu hna nih hin an zulhmi lam ṭhalo an mertak maw timi te kha biahalnak kha a hung ummi kha si. Asinain nihin ni tiang cun ka theihmi ka hna nih a theihmi um rih lo. Sual ngaihchih in thla cam taktakmi an zulhmi lam ṭha an Bawipa duh lo ning an zulhmi lam a pial tak i a mer tak i a zul ti lo in thla a cam i aa ngaihchihmi thlacam aw ka thei rih lo timi te kha van chim ta kha van duh i cun pathumnak ah zeiti hoih tein dah a van na van nan van ti ṭhan timi cu hi nan halmi te hi ka duh tuk ve. Zeiruang ti si ahcun ram ningpi in maw hruaitu nih dah sual ngaihchih in sual chir in Bawipa rian a ṭuantu hna nih ti ram ningpi in maw a ti, ram ningpi in maw hruaitu nih dah timi hi cu zei kan ti lai, kan abinabia kan ram ningpi in maw sual ngaihchih a hauh hnga timi a si i cucu hruaitu lawng nih dah timi kha hong si le mah cu tikah cun zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun kan theihthiamnak ding ahcun ka van fianter duhmi cu zeidah si ti si ahcun i a pakhatnak bah ah kan herhmi cu zeidah si ti si ahcun rampi ti si loin evangelist, pastor, Bawipa rianṭuantu hna mu Khrihfabu nih hin pakhatnak ah kan sual kan ngaihchih bak hau. Cucu Bawipa nih a ka chimhmi si caah Khrihfabu kan ṭhat lo ruangah, siasal kan biak ruangah mah cun evangelist, Pastor hna Bawipa nawl, Bawipa rianṭuantu hna Bawipa nawl kan ngai ti lo. Bawipa kanmah duh ning in Bawipa nawl ngai lo in kanmah duh ning in Bawipa rian kan ṭuan. Cucaah cun hi evangelist le pastor Khrihfabu nih hin kan sual kan ngaihchih hmasa bik hau. Cucu kan ngaihchih lo sin Bawipa nih a theih mim lo, a theih mim lo. Bawipa nih kan thlacamnak a kan let la lo, a kan lehnak ding a lam um lo timi te kha van i chimh hna ka van duh. Cun cun nih theitlai a langhtermi cu zeidah a langhter lai ti si ahcun kan van theihthiamnak ding hin Bawipa nih Bawipa duhnak kan hngalhthiamnak ding Bawipa nih a kan lehnak dingah kan hngalhthiamnak dingah cu zawn te cu van chim van pe ka van duhmi cu evangelist pastor Khrihfabu nih kan nunning khi nan hmuh dih ko cu. Bawipa duhnak tuah a duhmi hna nih cun hngalh thluahmah ding cu. Cucaah cun nan hngalh thluahmah ko lai. Bawipa nawl a ngai lomi pastor le evangelist khi zoh hna hmanh u. Khrihfabu khi zoh hna hmanh u. Ral an tu he an theitlai an lakter cuahmah ko cu. Cucu sualnak thei a tlai hmui an sualnak a theitlai a lang cangmi khi hong si cu mu. Cucaah cun hi Khrihfabu le evangelist pastor nih hin an sual in ngaihchih hna selaw kan sual ruangah ti hi thei hna selaw Bawipa cungah kan sual Khrihfabu nih kanmah duhning pei rian kan ṭuan cu ti van i hngal hna seh. Evangelist zong nih biatak kan chim ngam lo cu te. Kan sual kan palhnak zong kan chim ngam lo. Cucaah cun kanmah zong kan sual ve. Bawipa nawl kan ngai lo van ti van i hngal ve hna selaw. Bawipa rianṭuantu hna nih van hngal hna selaw. Hruaitu hna nih van hngal selaw. Khrihfabu nih van hngal selaw. Kan sual bak tiah van i ngaihchih hna selaw. Cu an ngaihchih tikah cun kan sual ruangah hi bantuk thil kan khua le kan ram ah ramchung ramleng um hna cungah hin Bawipa nih thil a tuahmi si kanmah ṭhat lonak theitlai te Bawipa nawl ngeih lonak i a ummi dantatnak le theitlai kan ei cuahmahmi ti hi van i hngal hna selaw cu nih thei a van tlaiter dingmi cu aw kha rammi hna kan khua le kan ram kan nunning hmaan lo hi kan rianṭuan ning hmaan lo hi ram uktu hna hruaitu hna mipi hna Bawipa duhning kan nung lo hi. Sifak ngakṭah kan hrem hi ziknawh phaisa karh tu cawi nunning sifak ngakṭah hremnak dinlonak rianṭuannak khe tiah biatak tein evangelist nih Bawipa biatak cu ralṭha tein a van kan cawnpiak lai i cu tikah cun ram uktu pa nih khan a hrokhrawlnak lih a chimnak a hmaan lo ning rianṭuannak kha Bawipa nih a cawnpiak lai i a ze hi ruang pei kan khua le kan ram a rawh hi ti kha a von i hngalh lai i a sual ah ai ngaihchih la cu. Hruaitu hna nih an sual an ngaihchih la cu. Aw, a thli te i ka tuahmi Bawipa nih pei a theih hi, Bawipa nih pei a rak hmuh hi. Cucaah cun pei rak si la cu. A hmaan lo ning rian ka ṭuan, sifak ngakṭah ka hlen hna ruang pei Bawipa nih a rak hmuh i te a thli tein ka tuah a timi hi Bawipa nih pei a rak hmuh hi. Hi caan pei kan khua le kan ram hi a rawh cuahmah hi. Zei thei lo te ralkap nih an thah kan timi hna hi kanmah nih ṭhat lonak Bawipa cung i kan rak tuah ruang i kanmah ruang hna tuah pei an rak thihmi si hi ti kha ram uktu bawi hna nih, hruaitu hna nih, khua chungmi hna nih, mipi hna nih an van i theih lai i Bawipa cungah pe kan rak sual tak hi a thli tein kan rak tuahmi hi Bawipa nih pe a rak duh lo hi. Cucaah cun pe a kan cawnpiak hi, a kan chimhhrin hi, a kan auh hi, a kan kawh hi, ka sin ah kir hna seh tiah dan a kan pek hi, theitlai a kan eiter hi kanmah ruang pei ci Bawipa nih ṭhat lonak kan cungah a tlunter tiin kan ruah ding si lo. Bawipa nawl kan ngeih lonak chung i biakamnak, Bawipa nih a kan chiahpiakmi biakamnak chung i kan ṭhat lonak theitlai kanmah tein kan tuahmi si, kanmah te kan eimi pei si ti hi an van i thei lai i kha tikah khan an sual an van ngaihchih ve lai i cu tikah cun zeidah ra lai? Khrihfabu nih a sual ai ngaihchih cang. Pastor nih an lam an mertak cang. Khrihfabu nan rianṭuan ning nan van mertak cang. Bawipa nih a duh lo vialte kan chimter cang. Evangelist nih phaisa ca lawng an ruah i mah zawn an ruahnak vialte, biatak an chim ngam lonak vialte an sual an van i phuan tikah cun Bawipa nih cu tikah cun cu bantuk aw cu Bawipa nih ngaih a duh tukmi a kan hngah cuahmahmi si caah cun Bawipa nih zeidah van tuah lai? Kan thlacamnak le kan chim vialte Bawipa sinah phan lai. Bawipa na kan ngaihpiak lai. Dua tiah lunglawmhnak pi kha Bawipa nih a kan tuahpiak ning cu. Cucu pei si cu. Cucaah cun pei hruaitu nih maw, mipi nih maw, ram ning pin maw timi hi a tam tuk, a kau tuk. Atu cu zoh hmanh u, Khrihfabu Bawipa rianṭuantu hna Khrihfabu nih i ngaihchih ding bak cu. Bawipa nih Khrihfabu kong a kan chimter zungzal. Bawipa nih a duh bak lomi a kan chimter lengmang. Cucaah cun evangelist nih zeitluk in dah Khrihfabu zong an cawnpiak hna lo, biatak an chim ngam lo, kan sualnak langhter an duh lo cu te. Cucaah cun pastor hna nih zeitluk in dah ral atu lio ah kan doh, zeitluk in dah Bawipa nawl kan ngeih lonak a theitlai a chuakmi ah ngaihchih ding kha hehchat tiah mipi raltuk kan kalpi hna. Harsatnak khua le ram a phak khawhnak ding kan kal cuah kan kalpi cuahmah mi hna hi tuak hmanh u. Hi tluk a sualmi zong hi atu cu i cawnpiak um ti lo cu, i chim um ti lo cu. Pakhat pakhat Bible chung kha kan chim cio. Pakhat le pakhat kan ngaihthiam ding, kan dawt ding si. Pathian pennak cu cu bantuk cu a si kan ti cuahmah. Kan chim cuahmah. Cucu biatak si lo. Zei ruang dah biatak si lo kan chim? Hi caan hi si maw? Biatak cu zeidah si lai? Pakhat le pakhat i ngaithiam u. Jesuh a rat hnu ahcun pakhat le pakhat nan i daw lai, nan ngaithiam lai tiah kan ti. Asinain nihin ah hin kanmah kan sual ruang ah ralkap hi hi bantuk i harnak kan tonmi hna hi kanmah ṭhat lo ruang si ti zong kan chim kho lo i kan ngaihthiam hna awk a si e ti zong ah kan chim kho hna lo. Ngaihthiam kom kan chim asinain ralkap ngaihthiam ding cu kan pe ngam ti lo. Cucaah cun kan zapi tein Bawipa ka duh ka daw timi zong Bawipa lung ai lawm ti lo. Nan theithiam ko lo maw? Bawipa a rak duh dawmi hna hmanh kha Bawipa nih kha Khrihfabu chung an lut si lo mei? Hmunkip an kal i pakhat le pakhat kan ngaihthiam awk a si tiah a chim cuahmah mi hna nih hi tluk i kan sual cuahmah mi Bawipa nih an fial bak lomi kan theitlai kan eimi Bawipa nih kan ṭhat lo ruangah hitihin seh ka tuah tiah ralkap he kut chungah a van kan pekmi ah khan kannih cu he chat tiah mithah lai nawnnak lei ah he chat rian tu kan ṭuan cu he chat kan kal ha tuak hmanh u. Cu bang te hna cu zei kan ti lai? Kan theithiam ti lo cu. Theithiam selaw Bawipa na tuahmi si tiah khan van ti thluahmah i sual ngaihchih thluahmah dingmi kha kha bantuk le khan van kalpi ding kha kan si natein nihin ah cun evangelist kha vialte hna kan chim kho ti lo. Biatak kan chim ngam ti lo. Ngaihthiam ding kong kha kan chim kho ti lo. Kan sual ruang si ko. Kan ngaihthiam hna lai. Bawipa sinah kan ngaihchih lai, kan lam ṭhalo kan zulh lai i kan lam ṭhalo kan mertak lai i hnulei kan chit cang lai i Bawipa nih a kan ngaihthiam lai i Bawipa zaangfahnak khuaruahhar pin kan hmu ko lai timi te kha a kan cawnpiak kho ti lo. Cucaah cun biatak Bawipa nih a rak thlahmi hna zong kha Bawipa an lawmhter ti lo tikah cun hitihin kan khua le kan rampi hi a lu le taw muihnak pi te khua cu muihnak pi kha hong chuahmi khan si i cute cu mah vial kha biahalnak lei cun van si salom. Zeidah si ti si ahcun Bawipa nih mithi khua ka hmuhter ca hin mithi khua kong te hi tlawmpal van chim ta ka van duh i Bawipa nih mithi khua ka hmuhter. Zei ruang dah Bawipa nih mithi khua hi mithi khua mi hna hi a ka hmuhter hnga? Ṭha tein rak ka ruahpiak u law hihi Bawipa bia te hi kan zapi evangelist le pastor Bawipa rianṭuantu hna nih rak thei kho hna selaw timi te hi saduhthah cu ka van duh ngaingai. An theih khawhnak ning te hin rianṭuan cio hna uselaw ti Bawipa duhnak a hngalthiam mi hna Bawipa rian hi ṭuanṭi hna uselaw timi te kha van i sawm hna zong ka van duh. Bawipa a duh a dawmi hna, Bawipa duhnak tuah a duhmi hna cu zeitluk in dah nan i lawmh ve lai. Cucaah cun Bawipa duhnak a si ti a hngal i biatak tein rian kan ṭuanṭi dingmi kha cucu Bawipa zong nih a kan duhpiakmi kha hong si caah khan atu Bawipa nih mithi khua ka hmuhtermi a ruang te hi ka rak chim lai i cucu evangelist pastor Bawipa rianṭuantu hna ram uktu bawi hna keimah keimah a timi hna a ṭhawng ṭhawngmi hna te ram rangtum ṭhawng deuh pawl te hruaitu mifim thiam hna te mipi chung zong siseh ka ṭhawng ka ṭha tiah a timi vialte hna nih an rak theih khawh dingmi te kha a biapi tukmi a hong si timi te kha van chim tak van duh. Zei ruang dah Bawipa nih mithi khuami hna hi a ka hmuhter ti si ahcun atu nihin ah ramchung ramleng vialte hna Bawipa nih a biatak a kan chimter cuahmah. Hi chung ah hin Bawipa duhning si lo, Bawipa nawl kan ngai lo, Bawipa duhning kan kal awk si tiah Bawipa nih hin a duhnak he a kan chimter cuahmah. Kan sual a ngaihchih ning kha a kan chimter cuahmah. Sihmanhsehlaw ngai duh loin mipi he chet tiah mithah lainawnnak ah a phunphun a lamkip in a kalpi mi hna, a hruai cuahmah mi hna, duh na lo zong in a kalpi cuahmah mi hna, lungṭhumh a duh bak lomi, Bawipa lei ah kir duh bak lomi, a lung a ṭhawnter mi vialte hna hi cucu Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu zeidah si ti si ahcun mithi khuami hna nih hin an hngah ko hna ee timi te hi a ka chimh tikah hin cu nih a langhtermi cu a rau ti la lo ee Bawipa nih cucu an phak lai dingmi kha a van ka chimh chung i cucu a rauh hlan tiah mithi khua mithi khuami hna nih an rak hngah komi hna kha cute cu an rak i hngah hlang cang i cute cu chim hna law sual ngaihchih i a kirmi te hna an hei um sual si ahcun cucu Bawipa zaangfahnak a hmu dingmi kha an hong si caah khan hi mithi khua Bawipa nih a ka hmuhtermi hi thenh hna law ahodah ka sin ah kir lai, ahodah nunnak a hmu ṭhan lai timi te kha chim hna law timi te kha a van ka hmuhtermi si caah cute cu a biapi tukmi si. Zeitluk in dah biapi ti si ahcun nihin ah evangelist pastor hna ṭha tein zoh hna law kan rak duh tukmi kan dawt tukmi hna kan uangthlarmi vialte hna kha tua mithi khua nih Bawipa nih a hngah ko hna e tiah ti tik hin cu an thih dingmi cu nan ruat kho ve maw? Nan ruat kho ve maw? An hngah ko hna, an rau la lo. Cucaah cun cu vialte hna cu minung hi thih kan thih tikah hin Lai miphun Chin miphun cu i siknalh khi a um ngai i a Bawipa nih nunnak a lak cang e ti te hna khin kan hei chim tawn hna tikah khin cucu nan van hngalhthiamnak ding te khin ka van chim ṭhan i Bawipa nih hin cucu a timhtuah cangmi hna an si caah khan an sual an ngaihchih i an kirnak hnga nunnak an hmuh khawh nakhnga khate kha chim ding kha Bawipa nih cute cu a ka pek ṭhan i cute cu rak thei ve hna selaw timi te kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si timi te kha hi a rak ngaitu vialte hna nan cung zongah khan van chim tak van duh i cucu Hezekiel a ngan 18 a hme pakhat in 32 chung kha a si i tlawmpal tein kha khat te kha a tawinak tein van chim ka van duh. Cu a tawinak tein van chim van langhter ka duhmi cu rak rel ve te ko law zeidah a van si ti si ahcun a nungmi a thi dingmi a thi dingmi le a nung dingmi kha vei ah a ka cawnpiakmi cu a hung si caah khan atu nai mithi khua ka hmuhmi te kha makhai khan a van i pehtlaimi si caah khan te cute cu kan van theihthiamnak ding ahcun thlalang kan van i bih hna lai i thlalang kan i bih hna lai a timi cu tlawmpal te lawng ka van langhter lai a timi cu zei a dingmi le a ding lomi miṭhalo te cucu a van kan cawnpiak i zeidah hong si ti si ahcun siasal a bia lomi, mi nupi sinah a sual lomi, rawl a ṭammi kha rawl a pemi te a miak lak in a karh in tangka a coih bal lo tiah ti. A miak lak in tangka coih bal hna lo e tiah ti. Dinlonak kha a hrial ti bak a ti. Dinlonak kha a hrial ti bak a ti. Pakhat le pakhat karlak ah aa buaktlak tein a um e tiah ti. Ka nawlbia kha a zulh hna i ti, ka phungbia kha fel tein a tuah hna tiah ti. Cu bantuk mi cu miding an si ti bak ah ti. Cu bantuk mi cu miding an si tiah ti. Dinnak a tuahmi an si ti bak ah ti. Bawipa nih an nung lai a ti. Bawipa nih a nung lai e ti bak a ti ko cu. Cu bantuk minung cu a nung lai, miding bak si, dinnak i a nungmi, dinnak a tuahmi pa si ti bak a ti. Asinain zeidah si? Kha siasal a biami Khrihfabu te kanmah duh siasal timi Israel siasal timi hi nan theihthiamnak ding cun Biakam Thar ahcun siasal a tam tuk, siasal tam tuk. Kan duhmi hi Bawipa na kan duh deuhmi kan siasal ah cang ko la cu. Kan lungkhonnak hi siasal ko la cu. Kanmah duhning kan ṭhut kan dirnak kan siasal ah cang la cu. Kanmah duhning khua kan khan lai kan rel vialte hna hi Bawipa duh lomi siasal an cang dih ko la cu. Kan duhning paoh kan ṭhut kan dir Khrihfabu khi mah duhning paoh khua kan sak rian kan ṭuan kan hei ti ning khi Bawipa nawl kan ngeih lo vialte khi khi bantuk kan siasal Bawipa na duhmi si ti lo cu. Aw kha bantuk hna kha a tuahmi siasal a biami midang nupi hna sualpi mi tuak hmanh u. Rawlṭam mi sifak ngakṭah zawn a ruat lomi tuak hmanh u. Dinlonak a tuahmi cu vialte hna Bawipa duh lo ning kha tam tuk ca cu bantuk a tuahmi cu dinlonak rian ṭuanmi si cu. Miṭha pa, miding pa nih cun cu vialte cu a hrial ti kha mu kan rak rel cang kha. Ka nawlbia kha a zulh hna i ti, ka phungbia kha fel tein a tuah hna ti. Cucu a tuah ti lomi, Bawipa nawl a ngai ti lomi, a zul ti lomi, Bawipa bia ngai ti lomi. Cu bantuk hna cu miding lo, miṭhalo pa a thi bak lai tiah ti ko cu. A thi bak lai tiah ti ko cu. Tuah hmanh u. Ka van rel ta la mu. Makha chung Hezekiel 18 a ngan 18 a hme 32 tiang ah khan 32 pakhat in a hme pakhat hnih tiang kha sinain ka chim khawh tawk van chim lai 21 nak ka te le 21 24 te kha van rel ta hmanh la mu. Cun miṭhalo pa nih a ṭhat lonak vialte kha a hlawt hna hnga i ka nawlbia vialte kha a tuah hna hnga i a dingmi le a hmaanmi thil kha a tuah ko hna hnga. Cu pa cu a nung lai, a thi lai lo ti bak si ko cu. A tuah a tuahmi ṭhat lonak vialte kha philhpiak a si lai i dinnak a tuahmi ruangah khan a nung lai ti bak si ko cu. Kha tuah hmanh u mu. A nung lai miṭhalo pa zong kha a ṭhat lonak vialte kha a hlawt ahcun ti bak cu. Ha cucaah dinnak a tuahmi ruangah khan a nung lai tiah a ti. Miṭha mi nih a ti ve. Miṭha miṭhalo mi thih cu maw ka duh? A ziaza a ziaza kha a remh i a nun kha ka duhmi a si deuh lo maw tiah Bawipa Pathian nih a ti ti bak ah a van ti. Cun a ti vemi miding mi hna ti vemi zoh hmanh law ṭha tein zeitluk in dah ralring te kan um hauh te. Cun miding mi pa nih a ziaza ding kha a hlawt ko hnga i miṭhalo mi pa nih fihnung a phunphun a tuahmi kha a tuah ve ko hnga. Mah hihi tuah bu in a nung ko hnga maw? Nung hlah, a nung la lo. Dinnak a rak tuahmi vialte kha hngalhpiak a si lai lo. Zumhtlak loin a nung a sual i cucaah cun a thi lai ti bak si. Kha van ka ruahpi hmanh u. A dingmi pa kha a zoh hmanh u mu. Thil ṭhalo fihnung a phunphun a tuah ve si ahcun e ti cu mu. Cucu a nung ko hnga maw a ti. Nung hlah ti bak ko cu. Zeiruangah Bawipa ka rak duh ka daw timi a pial ral doh cuahmah te hna hi hi bantuk hin si cu. Ral a doh cuahmah mi Bawipa lam i a pial mi hna hi Bawipa nih a duhmi si ti lo cu. Cucaah cun a nung la maw? Nung hlah. A thi ko la. Cu bak cu si ko cu. Cucaah cun zei ruang ah dah hihi Bawipa na ka chimter hnga? Van ruat hmanh u. Bawipa nih mithi khua ka hmuhter. A ka hmuhternak cu a rau ti la lo tinak. A rauh ti lai lo caah hin Bawipa nih a ding lomi thil a tuahmi kha a mertak ahcun ti cu a kaltak si ahcun a nung ṭhan ko lai ee tiah ti bak cu. Cucaah cun a dingmi pa zong a hlawt i ti cu miṭhalo hna bantuk i a kal ve si cu a thi ko la ti cu. Cucaah evangel kan duh tukmi zong an pial thluahmah ko cu. Cu bang te hna cu kan hngalhthiamnak ding kha cucu 21 24 ka van relmi kha si i zeidah kan van hmuh rih ti si ahcun a hme 28 chung te kha a hme 28 chung kha makha te kha zoh hmanh u mu a mak tuk cu tuak hmanh u. A hme 28 chungah cun a sualnak kha a sining tein a hmuh hna i ti a hnulei a merta hna ahcun a nung lai, a thi lai lo, ahohmanh nan thih cu ka duh ṭung lo, tiah Bawipa nih a ti. Tuak hmanh u kha, tuak hmanh u, a mak tuk cu. A sualnak kha a sining tein a hmuh hna i a hnulei a mertak hna ahcun a nung lai ti bak cu. Ahohmanh nan thih ka duh lo, sual bupi nan thih ka duh lo e tiah kan ti bak cu, a kan ti bak. Tuak hmanh cucaah cun pei evangelist nan palhnak, nan sualnak, Bawipa lam nan tlaunak nan hngalh ti lo caah Bawipa nih thih lai an siang nem ham hna lo. Lai miphun nan thih cu maw ka duh tiah kan ti cu. Cucaah chim hna, mithi khua ka hmuhter, mithi khua nih a langhtermi cu mithi khua mi hna nih an hngah ko hna ti. Cucaah cun hika hin nan thih cu maw ka duh? Nan nunnak hnga kil ko u. Nan sining Bawipa nih a chimmi tete hi Khrihfabu nan sining a chim ning, pastor nan sining Bawipa nih an chim hna ning, evangelist nan sining an chimh hna mi hi kir ding si cu, nan mertak ding cu, hnulei nan mertak ding, nan nunnak hnga ca dingah Bawipa nih an thlah piak mi hna cu. Bawipa biatak kha nan van mer zau i nanmah duh ning nan kal caah khan kha caah khan Bawipa nih an thlah piak mi hna kha hong si cu. Cucu pei theihter hna law an nunnak hnga Israel mi hna an thih cu ma ka duh, Lai miphun, Chin miphun hna an thih cu ma ka duh tiah Bawipa nih ti. Cucaah mithi khua kan hmuhter mi cu an rau ti lai lo tinak. A rau ti lai lo. Hlan ma kan phuah ve lai. A rau ti lai lo. Kan Bawipa cu a tuah ko la zei ruangah kanmah nih pei kan i thim cang cu, a bia pei a kan chiahpiak cang cu si lo maw? Ka Bawipa biakamnak chungah a ummi dantatnak kha kan cung a um cang. Zei ruangah Bawipa nih a tlunter cang? A chiah ciami cu kan philh lo awk cu, Bawipa bia kan rel tik kan philh lo ding cu Bawipa nih hin wai a kan timi si lo cu, kanmah nih cu dantatnak a chiahmi ṭhatlonak rawhralnak kha kan va pahmi si cu, kan vai lakmi si cu, kan va ton duhmi si cu. Cucu kan theihthiam ning cu Bawipa nih a tuah ti hmanh khi chim hau lo, kanmah te nih kan vai tuah ti ding bak si cu. Cucu kan hngalhthiamnak dingah khate kha mu kha cucu kan van hngalhthiamnak dingah cucu khoi zeidah si Bawipa nih mithi khuami a ka hmuhtermi ah hin evangelist pastor hruaitu hna mipi Bawipa duh lomi lam ah a hruai cuahmahmi hna hi mithi khuami hna nih an hngah ko hna tiah Bawipa nih a ka cawnpiak. Rak ruat ko, rak ruat ko. Rianṭuan ding tampi kan nei cio timi te kha van thei hna usih law timi te kha ka van duh. Cun pakhat cu zeidah si ti si ahcun van van kha van zoh hmanh mu khoi a kal cuahmah cang. Jeremiah a ngan pali chung te kha kan van zoh ta rih hna la mu. Jeremiah a ngan pali a hme pakhat pariat chung kha mu. Khat te ah khan zeidah Bawipa nih a tuah timi te kha na kan van rel ta hmanh la mu. Bawipa nih a kan kamhmi te makhat chung kha sala i tlawm tein te kan langhter lai, a zapi te kan langhter man la lo. Cucaah cun Jeremiah a ngan pali kan langhter ta lai. A ngan pali. Jeremiah a ngan pali a hme pakhat pahnih Bawipa nih a kan kamhmi hi evangel pastor hna zong Bawipa nawl ka ngai timi hna zong kan i zoh chih dingmi van i sawm hna van duh ṭha tein Bawipa bia ngai dingin ka rak in sawm hna. Evangelist pastor Bawipa nawl ka ngai a ti komi hna nan sinah Bawipa bia van chim van langhter ka van duhmi a tlangtar ahcun sual chir ding in auhnak ti kha hong si i cucu hika zawn te hi kan rak chim pah lengmang. Asinain pariat tiang kha van si ca kan van rel chih lai. Bawipa nih a kan kamh bakmi maw Israel ka sinah rak kir ko, ka sinah rak kir ko tiah Bawipa nih a ti. Lai miphun ka sinah rak kir ko tiah Bawipa nih a ti. Ka hmai in fih a nungmi na siasal kha na ṭhial hna i pial ti loin na um i tiah a ti. Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, Khrihfabu chungah siasal nan biak ning le nanmah duh ning paoh fihnung nan tuahmi vialte hi pial ti loin, pial hnawh ti loin nan na um i ti Bawipa nun bang tiin biatak le biading le dinnak in chiat na serh ahcun a ti kha. Cu vialte siasal na mertak hna, na kaltak dih hna, na hlawt dih hna, na sual nai ngaihchih si ahcun e tiah ti. Dinnak i rian na ṭuan si ahcun e ti. Miphun hna nih nangmah bantukin thluachuakmi si ve awkah thla an cam lai i nangmah ah cun sunparnak an hmuh lai ti bak ah kan ti. Lai miphun hna thluachuahnak kan pek hna lai i cu thluachuahnak kan pekmi hna cu an hmuh lai i a ti cu. Nangmah sinah thla an cam ve la ti cu. Miphun hna nih nangmah bantuk in a ti cu mu kha. Lai miphun, Chin miphun hna thluachuahnak Bawipa nih a kan pekmi kha kan sual in ngaihchih si law, kan lam thalo vialte van mer ta si law, Bawipa nih thluachuahnak a kan pekmi kha miphun hna nih an hmuh lai i nangmah bantuk i thluachuakmi si ve awkah thla an cam lai e tiah te cu an ka hal ve lai e tiah ti bak cu. Cucu Bawipa nih a kan kamhmi cu ziah kan duh lo, ziah sual ngaihchih kir kan duh lo? Hi tluk in Bawipa duh lo ning kan nung, Bawipa duh ning kan nung lo, Bawipa duh lo ning lawngte kan nung tiah hin khual ram nih na hmuh ve ko ṭung. Asilo maw, evangelist na hmuh ko cu. Zei ruang dah kan i cawnpiak khawh lo? An duh lo na ti maw? Zei ruah dah kan i cawnpiak kho lo? Khrihfabu kan nun lo, Bawipa duh lo ning kan nunnak vialte hi zei ruang dah kan i cawnpiak lo? Ṭhat lonak in kan hmuhmi phaisa le sining vialte zei ruang dah kan i cawnpiak lo? Bawipa lung a lawmhter lo vialte hna zei ruang dah kan i cawnpiak lo? Kanmah duh ning Pathian rianṭuantu kan i thiam vialte hna hi zei ruang dah kan i chiah? Kan hlawt dih lo. Bawipa hmuhsaknak kan kal lo. Bawipa duh ning, Bawipa ruahnak hal in kan kal ko lo. Kan i chiah ko lo. Cu bantuk in chiah usih law, kan sual i ngaihchih usih law, Bawipa rian a ṭuantu ding hmanh ah Khrihfabu ah Bawipa hmuhsaknak in, Bawipa lamhruainak, Thiang Thlarau lamhruainak a hngalmi nih i hruai tuah usih law, Bawipa nih thluachuahnak kan pekmi hna kha miphun dang nih an hmuh la ti cu, an hmuh la ti cu. Nangmah bantuk in ti cu thluachuah hmu dingah thla an cam lai e, an ka hal lai e tiah ti cu. Ziah cu cu kan duh ko lo. Lai miphun, Chin miphun hna kan duh lo. Evangelist pastor kan duh lo. Kan i cawnpiak ko lo. Kan sual kan palhnak cu kirpi cu kan chimh ko hna lo. Bawipa nih a duh lomi lam vialte hi kan kirpi ko hna lo. Kan chimh, kan cawnpiak ko hna lo. Bawipa ka duh a timi hna, Bawipa ka daw timi hna mu, ziah kan kirpi ko hna lo? A fak tukmi ka van rel ṭhan lai. Panga in ka van rel la, a tam deuh ca a tanglei cu rak rel te ko la tim. Panga nak ka te van kai ka van duh. Panga nak te kha zeitindah a ti ti siah cun zoh hmanh u law. Fiang tein au u, Judah rammi Jerusalem khuami kha kulhmi khua ah tli u tiah chim hna u. Zion lei lam cu hmuhsak hna u. Himnak hmun lei ah khan tli u. Rau hlah u. Bawipa nih chaklei in ṭhatlonak le rawhnak nganpi a rak a ratpi lio tiah ti cu. A tang a timi te van chim ka van duh rim cu. Hi ruangah hin buri i ei u law, ṭap u law, fak pin ai tuah u. Zeicahtiah Bawipa thinhunnak ṭih a nungmi cu kan sinin aa mer lo. Bawipa bia hi rak ngai hmanh u. Evangelist pastor, evangelist Bawipa nawl ka ngai timi hna, ngai hmanh u, ngai hmanh u. Panga pariat chung ram chung dihlak ah muko tum u ti bak cu. Ram chung dihlak ah muko tum u, fakpi le ti fiang tein au u ti tuak hmanh u. Bawipa duhnak ka hngal, ka fim, ka ṭhawng, ka thiam ka hngal ve, Bawipa nih a ka hnen bak a timi hna ruat ta hmanh hna usih, ruat ta hmanh usih. Ram chung dihlak ah muko tum u a ti bak cu. Fakpi le fiang tein au u ti, fiang tein au ti cu mu kha zoh hmanh u. Bawipa nawl ngai timi hna mu. Judah rammi Jerusalem khuami kha kulhmi khua ah kiu tiah. chim hna u ti bak ko cu. Kulhmi khua Zion lei lam kalnak cu hmuhsak hna u. Himnak hmun lei ah cun ki u. Rau hlah u. Bawipa nih chaklei in ṭhatlonak le rawhnak nganpi a rak put lio tiah ti cu himnak hmun ah kalter hna u law tiah ti cu tuak hmanh u law himnak hmun a ti cu mu. Zion lei, Zion lam cu hmuhsak hna u tiah cu hmun hmun a hmunmi te kulhmi khua tli u ti cu mu. Cucaah cun evangelist Bawipa nawl ka ngai a ti biakmi hna ruat hmanh u, hi zawn te hi fiang te le kha fakpi le fiang tein au ti cu. Muko kha khua chungah tum u, ram chung dihlak ah tum u ti cu. Ziah nan tum lo? Ziah nan au lo? Ziah fiang tein kan chim lo? Tuak hmanh u, zei ruang dah fiang tein kan chim lo? Bawipa thinhunnak a cungah a alh cang ti. Bawipa thinhunnak hi chungah a um cang. Hi a um tikah hin fakpi in au u, ram chung dihlak ah muko tum u, ram chung ram leng muko tum u, fakpi le fiang tein au u ti. Zeidah fakpi le fiang tein chim ding? Kan sual bak hi, kan palh hi. Bawipa nawl kan ngeih lo ruangah tiah fiang tein chim u. Khrihfabu siasal nan bia, siasal kan biak ruangah, kanmah duhning rian kan ṭuan ruangah, khua le ram Bawipa nawl kan ngeih lo caah, Bawipa duhning kan nun lo caah fiang tein te a khua chung a um ning, a sining te khin nan cawnpiak hna. Cu pei fiang tein chim hna u. An sual an palhmi lam hi fiang tein chim hna u. Jesuh a rat hnuah ral an dohmi te hna hi fiang tein cawnpiak hna u. Fak pin au u. Fiang tein au u. Ram chung dihlak ah muko tum u ti bak cu. Ram chung ram leng muko te nan tum. Zei muko dah a tuan nan tum? Pakhat pakhat i ngaithiam i daw ti cu kan tum nain ziah ralkap dawt ding ah kan sual cuahmah mi fiang tein kan chimh hna lo. Fiang tein au u, fiang tein chim u ti cu tuak hmanh u. Ram chung dihlak ti cu ram chung dihlak, ram chung ram leng mi Khrihfabu te kan au, muko kan tum, thangpi tum u, vawlei cungpi thei in tum u. Fiang tein te kan au, kan chim. Cawnpiak hna u, kan sual hi Bawi Pathian pennak chungah nan sual ngaihchih u law Pathian pennak chungah lut u. Pathian pennak chung lawngah himnak um. Jesuh chung lawngah himnak um. Bawipa sin lawngah himnak, hnamnak, daihnak, lawmhnak, ṭhawnnak, cahnak. Khualram him te umnak a um e. Zion lei lam cu cucu si e, nan sual in ngaihchih u tiah pei fiang tein chim ding cu. Pathian pennak chungah lut u, himnak si hi. Khoi zeihmanh ah himnak um lo. Zu a ta himnak um lo. Vawlei cung ram ah himnak himnak um tung lo. Jesuh sinah um tiah chim hna u ca fiang tein. Nan sual nan palhnak vialte hi i ngaihchih u. Zul ti hlah u law Pathian pennak chungah lut u. Bawipa sin lawng ah himnak um tiah fiang tein chim hna u ca. Fiang tein nan chim duh. Ral nan tukmi chim hna u. Ral tuk Bawipa na kan fial lo. Biakam hlun ral tuk te hna an i lak. Ral tuknak ah Bible chungah tampi kan hmuh ko cu te. Misual mi zong va tu hna tiah pei Bawipa Pathian na kan fial ko cu an ti cang cu. Ziah fiang tein nan cawnpiak hna lo. Pathian pennak Jesuh rak rat zei ral do dah kan cawnpiak? Fiang tein chim hna ti pei cu. Nihin ah ral kan tukmi te hna, ralkap kan thah cuahmah mi te hna hi Bawipa nawl kan ngaih lo ruang pei si ko cu. Bawipa na ral tuk a kan fial tung lo. A kan thahmi hi Bawipa nawl kan ngaih lo ruang ah a kan hremmi te hna hi Bawipa tuahmi si lo maw? Fiang tein ten nan cawnpiak hna. Israel mi hna Bawipa nawl ngaih lo tikah cucu Bawipa nih ral kut chungah chiah hna tikah a fami ngakchia thlo tar thlo tlangval ṭhawṭhaw a thattu hna kha Bawipa nih a thahter hna lo maw? Ziah fiang tein na kan cawnpiak lo? Ram chung ram leng um vialte hna cucu ziah na kan cawnpiak lo? Tuah hmanh u. Fiang tein chim u, fakpi in le fiang tein au u tiah kan ti cu. Tuah hmanh u mu. Ha tlai thiam ah cang. Ha tuah hmanh u. Ka ruahpi ta u. Ka ruahpi ta u. Ram chung dihlak ah mu ko tu mu. Ram chung dihlak ah mu ko tu mu. fakpi le fiang tein au u ti cu. Ziah atu nai ka van rel mi kha nan sual nan palhnak kha mertak hna u law Bawipa nih thluachuahnak kan pek hna lai i miphun hna nih nangmah bantukin thluachuah hmuh an duh ve lai i ka sinah thla an cam la timi hi Bawipa nih Lai miphun ah kan kamh ve mi pei cu. Hi na duh lo si ahcun Bawipa rian kan ṭuan awk si lo cu. Si lo maw? Israel mi ca lawng na chiah si ahcun a ngah lo cu. Cucaah Bawipa nih a kan cawnpiakmi si caah kannih Lai miphun zong Israel mi hna an sual bantukin harnak an ton bantukin kan ton cuahmah lio si. Cucaah cun kan sual fiang tein au ca, fiang tein chim u ca. Ka rel cang kha fakpi in au u, fiang tein au u ti bak cu. Kan si kan sual kan palhnak a kalik rok tiang kan chim u nan sual ngaihchih u law khual ram hruaitu hna ram uktu hna bawi hna nih pei an tuahmi an phuan ve la cu an tuahmi an hngalh la te atu cu zeihmanh nan au lo pi fiang tein mu ko nan tum lo pi fiang tein nan kan cawnpiak lo pi tuah u ca zei ruang dah harnak kan ton timi hna hi fiang te fiang te fiang te fiang te fiang tein kan cawnpiak thluahmah ding cu tuak hmanh u fiang te fiang te fiang te fiang te fiang te fiang tein kan cawnpiak lo dawkaw atu ah Bawipa nih a kan timi cu biahalnak zongah a ummi cu rampi maw kan sual kan ngaihchih lai hruaitu lawng nih maw ti te hna kha pakhatnak ah nan theih dingmi Bawipa nih kan hngahmi kan chimh hna lai ka nolh ṭhan rih lai. Pakhatnak ah kan hngahmi cu pastor Khrihfabu evangelist nan i ngaihchih bak hau. Nan i ngaihchihnak theitlai langhter u, langhter u. Ngaihchihnak langhter u. A ruang cu nanmah hi phungbia a kengtu nan si cu. Phungbia biakam hlun hna phungbia sia a kengtu nan si luh nan duh lo ti Jesuh zong nih chimh kha. Cucu nan si cu ṭha tein zoh law Bawipa nawl kan ngai lo timi na hmuh lai i ramchung ramleng ah Bawipa duh ning an nung lo timi na hmuh lai i cu ruangah cun a si timi hi fiang tein i hngal hmasa law cu nai hngalh ahcun a ummi cu Pathian pennak cu i ngaihthiam si timi kha cucu na chim la lo a caan si lo timi na hngalh khawh la. Cucaah cun a si hi te fiang te chimh caan pei si hi himnak cu Pathian pennak chung lawng a ummi si. Cucaah cun hi kan sual kan palh ruang hin hiti hin ai let hi a si lo ning ai let dih hi tiah fiang tein chim hna u law cu tikah cun ram uktu hna nih hruaitu hna nih a thli tein tuahmi kha ahohmanh nih kan hmu lo. Phaisa an duh ning paoh an tuahmi te hna kha ahohmanh nih kan hmu lo timi kha Pathian nih a kan hmuh hi te. Pathian nih a kan hmuh dih cu te timi kha a van hmuhter hna lai pei an sual an ngaihchih la cu. Cucaah cun pei Bawipa bia a tlin la cu Khrihfabu pastor evangelist nan ngaihchih tikah cu nan ngaihchihmi theitlai cu mipi kha na van kan cawnpiak tikah ram uktu hna le hruaitu hna nih an thil tuahmi mipi nih an thil tuahmi kha an van hmu duak lai i aze Bawipa nih pei kan hmuh hi hi ruang pei kan khua le kan ram hi tin si hi ti an van hngal ve lai i aze evangelist an ngaihchih Khrihfabu hna na ngaihchih aw kannih zong kan ngaihchih pei hauh hi an ti lai pei Bawipa nih kan thlacamnak le kan chimmi le kan lungthin kan ruahnak kha Bawipa nih a kan ngaihpiak lai i a kan zaangfah la cu. Cu tikah cun zeidah ra lai duak tiah Lai miphun Chin miphun hna cungah Bawipa lunglawmhnak bia phan la cu te. Tuah hmanh u kan pa le pawl Bawipa nawl ka ngai te mi hna Bawipa nawl ka ngai te mi hna a ngai mi nih to ho Bawipa sin clear tan cu fiang tein chim u ti cu zong hmanh u ram chung dihlak ah muko kha tum u fakpi le fiang tein au u Judah ram mi Jerusalem khuami kha kulhmi khua ah tli u tiah chim hna u ti. Kulhmi khua cu zeidah si hnga tuah hmanh u. Jesuh chung lawngah Jesuh sin lawng lawng himnak um cu na pemh tuk kan pemh tuk ziah na kalter hna lo kan sual kan palhnak vialte cu Pathian pennak leng i kan vah cuahmah kan veih cuahmah kan thih cuahmah mi hi ziah fiang tein nan chimh hna lo Khrihfabu cungah fiang tein nan chimh hna lo. Online fiang tein nan chimh hna lo tuak hmanh u rak ka ruahpi hmanh u A bawipa hi pastor le evangelist sual a puhtu si, sual a phawtu lengmang si tiah ruat hlah u. Keimah nih kan ti hna lo, nan ṭha tuk kei cu miṭha ka si lo. Miṭha ka si lo caah miṭhalo kan ti ngam ve hna lo. Nan theih dingmi cu Bawipa duh ning in a si lo caah Bawipa nih an ṭha lo a ti caah chim a ka ti ka chimmi cu nan ka ngaih piak ding mi cu maw nan ka theihthiam piak ding cu cucaah cun fiang tein au u. Ram chung dihlak ah Lai miphun, Chin miphun hna ram chung ram leng ah mu ko tu mu au u ca Khrihfabu au ca fiang tein fakpi le fiang tein au u ti. Kan sual kan palhnak bia tling tein te nan chimh hna. Cuti chimh lo an zeitindah huahan philik tlang vel nan vel hna. Zeitindah an theih sual lai? Zeitindah an theih lai i a kan au ti la lo ti man nan ruah. Tuah hmanh u mu. Ka ruahpi hmanh u. Fiang tein chim u ti cu kan chim duh lo cu. Huahan huap hap in kan chim cu. Zeitindah na theih khawh lai lo? An theih sual thei te ko hna si ti tung san in a fak tuk, a fak tuk. Khuaruahhar bak kan si mu. Cucaah cun dawhaw Bawipa ka duh ka daw timi hna nih hin mah zawn kan ruat, mah zawn kan ruat, mah zawn kan ruat lo ti zongah kan i ruat cu kan ruat. Zeidah kan ruat? Ruat hmanh u, ruat hmanh u. Zei ruang ah dah fiang tein kan chim thluahmah lo? Zei ruang ah dah kan palhmi kan chim thluahmah lo, kan i phuan thluahmah lo, kan hngalh khawhnak ding ah hin Khrihfabu chung a lutmi nih kan i chimh cawnpiak i pei ram uktu hna nih hruaitu hna nih an thil tuahmi an hngalh ve la cu. Cuticun pei Bawipa nih kan sualnak aw Bawipa thil tuahmi hi a mak tuk ee a kan hmuh dih hi te timi an i thei cio lai i Bawipa nih a kan ngaihpiak la cu. Cucaah cun pakhat pahnih thlacamnak te hna cu a kan ngai hnga lo maw timi cu a si kho lo cu. Khu caah cun pakhatnak donghnak chim ka van duhmi cu pakhatnak kan ngaih dingmi cu kan sual kan ngaihchih ding cu Khrihfabu hruaitu hna pastor mipi evangelist number one hi pathum hi komh ding. Cucu an i ngaichih si cun kan zulhmi lam hna hi Bawipa na duh lo kan kal tak cang kan duh ti lo Bawipa lung kan lawmhter ti lo nak hi kan hlawt cang lai. Bawipa hmuhsaknak kan kal cang lai tiah i ngaichih hna selaw evangelist nih biatak an chim duh lo na an ngamh lo nak i phuang hna selaw cu tikah cun an theitlai a lang la cang cu. A lang la zeidah a lang lai? Mipi a kan cawnpiak mi ah khan kan sualnak kha fiang tein a kan aupiak lai i aw Bawipa na kan hmuh dih timi kan hngalh lai. Bawipa a thli te ka tuahmi kha na rak hmuh hi te kan ti lai i kan i phuanmi kha Bawipa nih a theih dih cang lai i duak tiah Bawipa nih thil tuah cang la cu. Cucaah cun cuti cu Bawipa nih a kan thlah piak ṭhanmi si ca hin hi te hi rian rak nei cio hna u si timi te hin Bawipa lei ah kir zia kan thiam nak hnga rian kan nei cio kan theih dih hau. Khrihfabu nih theih hau, pastor nih theih hau, evangelist nih hi hi pakhatnak an theih hau. Cu hnu ah cun evangelist nih a thawh ding cu a theitlai langhter hau. A theitlai vawlei pumpi nih a hngalh khawhnak ding ca a theitlai bak hngalh hau. Cucaah cun a theitlai a langhter si ahcun Bawipa nih cucu a langhternak khan Bawipa nih an lungthin chung cio ah a hmuhter hna lai i sual ngaihchihnak a ra lai i Bawipa nih a kan cohlan lai i Lai miphun Chin miphun hna duak tiah Bawipa lunglawmhnak kha a phan ko lai timi te kha van i cah hna ka van duh. Jesuh min in kan kir khawh nakhnga Jesuh min ṭhawnnak thluachuahnak kan pek hna.